Ian Emmanuel Sagitan, salamat po sa patala. Ulit, idolo ko. Kota na, idolo ko. Boss, shoutout Michael Villamar. Shoutout Michael Villamar. Coming from Michael Feliciano Villamar. Shoutout kay Rex Julian Raimundo. Yan. Idol ko, shoutout ka, happy viewing kay Court Vision ng Santiago City. Follow din natin yan from Santiago City with love. Court Vision, follow natin yan. Court Vision. Shoutout naman idol ko, taga na Pinipig Mandela ako yan. Rex Juliano Raimundo. Shoutout po sa inyo. Sana idol, manalo tumamini. Andyan kasi yung idol ko, yung number 81. Siyempre, idol ng lahat dyan, idol ko. Idol o gandal. Or direct fan, yan. Shoutout po Kuya Idol and Edison Padalindelo. Shoutout sa'yo. Shoutout kay Gilbert Castillo yan. Bon Jovi ulit. Santiago 1K. Shoutout Mark Comilior. Boss ba shoutout? Jeff Ubay yan. Shoutout yan. Go Santiago Mark Comilior. Start na idol ka. Mamaya na ako mag-shoutout ulit idol ko. First possession, kanino yan? Santiago City. Aquino. Clement Aquino wide open. 4-3 no good. Ugaddan for the rebound. Miscommunication. Out of bounds. Malayo ako kasi dito sa kabila eh. Nako, ano yun? Injury ang alam. Sa pulsa mata ang alam, idolo ko. Ay, nasundot ni Clemente, idolo ko. Nasundot ni Clemente. Diba? Sportsmanship. O, okay daw siya, okay daw siya. Darating niya atin sa nakared pa siya. Cabilio. Ganda ng pasa. Intercepted. Clemente, wide open, Aquino fake. Pull up J. No good. First personal foul para kay De Horas. Grabe yung crowd. Cabaldo. Step back 3. Bam! (3-0) tayo, 3-0. Clemente. Intercepted. Kalyangan. Cabildo. Setting the play. Cabildo. For Lunagod. Santiago City ball. Clemente to Aquino. Clemente, foul tayo. Nice one. Score natin 3-0. Lamang dito ang tumawini. 3-0. Lamang ang tumawini. Clemente. Kick out to Aquino. Aquino atake, step back, 3, Aquino, short. Good. Good. Cabildo. Ugaddan for 3. Short. Santiago ball possession.
3-0 pa rin tayo. 3-0 pa rin. Lagipen to Clemente. To De Horas. De Horas sa loob. Patay yung bola. Looking for a receiver. 5 seconds Bayo. Napatay niya yung bola. 3-0 pa rin tayo. 3-0. Last 7 minutes and 40 seconds para sa first quarter. 3-0 pa rin ang score natin. Lamang dito ang tumawili. Cabildo. Setting the play. Guardiado ang Ugaddan. Pero nakawala. Traveling. Traveling yan. Idolo ko. Lagipen. Out of bounds. 3-0 pa rin tayo. 3-0 pa rin tayo. 16 na shoot. Clemente nakawala. Teardrop on my git. No good. Sayang yun, no? Two team, second team foul para sa Team Santiago. Ay na Aliam. Naiwan. Aliam aatake. Intercepted. Clemente to Aquino. 2-3 tayo, 2-3. 2-3 lamang ang Santiago tumawini. 2-3 lamang ang Santiago City. At tumawini rather. Kalyangan for 3. For 3 points, Kalyangan. Grabe, oh. No good para Santiago. Sayang yan. 6 to score natin. Ang ganda ng pasa. Intercepted by Aquino pero may foul tayo. Grabe yung crowd. Grabe yung crowd ng tumawini. Score natin 8-2. Labas ang Clemente, Baldovino ang papasok. Score natin, lamang ang tumawini, 8-2. Ganda! Ganda nun, sayang. Jump ball, tumawini ball. Eight to score natin last 6 minutes and 4 seconds. 8-2. Lamang ang tumawini. Management timeout. Basa tayo. Uy. Yan. Game na, game na. Wala pa. Go to Mawin 81, Idol. Kuyan, shoutout naman Idol ko bayan ng Asingan, Pangasinan, yan. Idol ko po si MVP na yan, yan. Hayat Alzete, yan. Happy viewing sa inyo dyan sa Pangasinan, Idol ko. Plus 5 Santiago, eh. Iskel, foul tayo. Foul tayo para kay Balot. Third team foul na yan. Warning for penalty ang City of Santiago. Ganda
score natin 10-2. Balot. No good. Ugaddan for the rebound. Ugaddan na atake. Ganda na naman ang pasa ng Ugaddan. Ganda ng pasa. Tumawini ka lang, Coach. Estebes, yan. Mga tropa natin yan. Iskiel yan, nakakasama ko na yung mga yan, idolo ko. Yan, alam. Kaya walang iba-iba idolo ko. Pero taga Santiago ko, kaya Santiago ko siyempre. Iskiel, no good. Siongbak pa, siongbak. Nice one! Yan yung sinasabi niya sa ito. Okay. Baldubino to Salvador. Baldubino, inside pass, Enes de Horas. Salvador, pull up J, too strong. Out of bounds. Same ball. 2 to shoot. 2 to shoot. Salvador Morelos, wide open. No good, sayang. Ang ganda ng pasa. Ang ganda ng pasa ng Ugaddan. Baldubino. Harass by Iskiel. Grabe yung Iskiel, oh. Salvador, atake. Salvador! Foul tayo, may foul tayo. 14-2 score natin. 14-2. 12 points lead ng Team Tumawini. Tayo, 14-2. 12 kalamangan ng Tumawini. Iuuwi na ba ng Tumawini ang kampyonato? Idolo ko, or may game 5 pa tayo? Yes! James Salvador, yan. Let's go. Sige po, let's go. Jeff Manzano, shoutout. Idolo ko sa'yo. Junior Clyde, shoutout sa inyo. Yan, focus muna tayo sa game. Iskiel versus Baldubino. Iskiel intercepted by Salvador. Salvador to Sumilang, wide open, no good. Baldubino for the putback. 6-14. Iskiel setting the play. Masyongbak. Baba tayo. Mais, patan mo lang siya, no? Score natin 14-6. 14-6, 8 points lead ng Team Tumawini. Make it 9. Siyam na yan. Good for 2 points. Andre Ugaddan. Baldubino. Dasalia wide open. No good. Dasalia pa rin. Binomba pa Dasalia for 2 points. 16-8. Lamang pa rin ang Tumawini. 16-8. Lamang pa rin ang Tumawini. Baldubino. Commercial. Baldubino versus Ugaddan. Foul tayo.
Sports lang, sports lang. Sumilang. To Baldovino. To Morelos. Morelos. No good. Tumawini ball. Tumawini ang bola. 16-8 pa rin tayo. 16-8. Lamang ng 8 ang tumawini. Tumawini ball. Dalawang screen ang ginamit. Iskiel nakawala. Grabe ang bilis. Ang bilis ng Iskiel. Lalong lumakas tong batang to. Iskiel for the steal. Iskiel nagmamadali. Passes. No good. Tumawini ball pa rin. Number 1 wide open for 3 corner. 3 in and out. Transition play. Santiago. To Sumilang. Ganda ng assist na yun. Ang ganda ng assist na yun. Reyes. Alam. Block. Pero may foul tayo. Grabe si Ongbak. Hassle yung Ongbak. 18-10 score natin. 18-10. 18-10. Lamang ng 8 ang tumawini. 18-10 score natin. Lamang ng 8 ang tumawini, idolo ko. First attempt ni Idol, sino tong number 25? Giao. Ayan, no good. No good, second attempt. Sayang yung dalawang free throw na yun para kay Giao. Santiago City ball. Clemente setting the play. Using the screen of Morelos. Kick out to Aquino, fake. Salvador for 3 short. Rebound by Morelos. Morelos. Foul tayo. Number 23. Basta lakihan mo. Lakihan mo para makuha kahit mahuli ka. Ako na mag-a-adjust. Dasalia. To Aquino. Clemente. Using the screen of Morelos, step back 3. Too strong. Ayun na naman yung mabilis na skill. Ayun na naman. Block. Skill pa rin. To Alam. Block. Number 23. Steal. And another steal. May foul na tayo. Aquino foul. Aquino ang foul. 18-10 score natin. 18-10. 8 ang kalamangan ng tumawini. Good. Good for 1 point, Aliam. 19-10 score natin. 19-10. Good for 2 points, Alam. Santiago City ball. Score natin 20-10. Kalahati. Aquino. Aquino pa rin. Turnover para kay Aquino. 10-20 score natin. Lamang pa rin ang tumawini dito. Grabe naman. Iskiel. Ang bilis ng Iskiel. Grabe. Ang ganda ng spin. Foul tayo. Dasalia. So ang foul, so.
Shoutout Johnson Miguel Bangayan coming from Idol. Mga tambay sa looban. Yan. Shoutout sa inyo dyan sa mga tambay sa looban. Ilang game na po yan, Idol. Pang-apat na po ito. Series standing 2-1, Lamangan Tumawini. Pag nanalo Tumawini dito, champion na. Pag panalo Santiago, game 5 pa tayo. Clemente atake. Dasalya wide open, 4-3. No good. Reyes for the rebound. Iskel. Turnover para kay Iskel, idol ko. Yan, Susan Lagipen. Yan, shoutout po sa inyo. Sana pumutok si Idol Lagipen yan. Baldovino. Tuso. Baldovino for 3. No good. Transition play. Number 29, lilipad. Grabe yung 29 ah. Biglang lumipad. Shoutout sa'yo coming from J. Lawrence Domingo Velasco. Shoutout kay Francine Dionisio. Clemente. Holding foul. Go Benavista. Burauta. Kaya pa yan, Melcher Vitales. Santiago possession pa rin tayo. John Lloyd Molina Miranda, shoutout sa'yo. Ano yun, Santiago? Galit na lang may motos na yan. Okay na yung Idol Malino. Yan. Sorry. Malayo kasi, madami kasing tao kanina kaya hindi ako nakapeso ng maigi. Sarap sana dun sa harap. Clemente. Baldovino, pull up J. No good. Number 23 pushing foul. Pangalawa na ni De Horas siya. 23-10 score natin. 23-10. 13 points lead ng Team Tumawini. Cabildo. Cabildo step back 3. No good. Reyes for the rebound. Intercepted by Baldovino. Aquino ngayon. Pass to... Ang ganda ng pasang yon. Sayang. 23-10 pa rin tayo. 23-10. Cabildo. Sending the play. Corner pass. Back to Cabildo. Out of bounds. Santiago City Ball. 23-10 pa rin tayo. 23-10 ang score natin. Reggie Bugorin, yan. Galingan nyo. 23-10 pa rin score natin. Clemente. Clemente, ang ganda na naman ng pasa kay De Horas. Sayang. Clemente for the rebound. Sayang ulit. Nagugulat si Idol De Horas. Ayun na, alam. Spin. Teardrop. Good for 2 points. 25-10, score natin 25-10. Steal by Jardel, lilipad dyan. Jardel, block by Clemente. Pero may foul tayo. Ace like, solid defense ang Tumawini. Oh, idol ko, grabe yung defense. Talagang gusto na nilang tapusin. Idiin nyo Santiago yan, RC. Ay, si Mabalot pala tayo. Happy viewing, Idol Mabalot. Jen, ako pa. Opo, second quarter na tayo. 25-10 score natin. 25-10. Jimmy Domingo, Gogo Santiago. Yan. Sino lamang? Idol ka lamang ang Tumawini at 26-10.
Ma. 26-10. Sayang naman yun, idol ko. Medyo nagkakalituhan ng Santiago City dito. 27-10, idol ko. 27-10 score natin. Jarden! No good. Alam! No good. Same ball tayo, same ball. 9 to shoot, 27-10 score natin, 27-10. Ugadan to Jarden. Foul na naman ang ang Clemente. Tatlo na ata yun. Tatlo na, Clemente. Tatlo na. Score natin 27-10 pa rin. Boring JM Gallegues. Boring. Cabillo, hesitation. Intercepted by Sumilang. Transition play, Balot. Out of bounds. Same ball, 27-10 pa rin. 27-10, 17 points. Lead ng Tumawini. 17, idolo ko. Kakayanin pa ba yan? Sumilang, foul tayo. Dikiato. Champion na yan, Tumawini yan, Jason Laman. Hindi marunong Santiago yan. Sobrang nag-aaway-aaway na naman kayo sa comment section, idolo ko. One love lang, idolo ko, one love lang. Offensive foul. Tatlo na rin ata yung Dihora. Tatlo na rin ata Dihoras. Balot versus Esquel. Alam. Ugadan for 3, no good. So, for the rebound, Aquino. Long pass to Balot, back to Aquino. Aquino to Dihoras. Teardrop, no good. Sayang naman. Madami masyado. Ayun na yung mabilis na Esquel. Favorite move, Eurostep, no good. Mahilig pag Eurostep. Mahilig pag Eurostep si Esquel, no? 27-10 pa rin tayo, 17 points lead ng Team ng Team Tumawini. Last 6 minutes and 44 seconds. Santiago City ball. Aquino. Inside pass. Back to Aquino. 4-3. Wala. Ay. Kita niyan? Nakita niyo ba yon? Nagkakainitan ng Manandig at So. Alam. Transition play versus Manandig. Spin. Nabitawan ng bola. Alam pa rin. No good. Santiago City ball, 27-10 pa rin. 27-10. Hirap umiskor. Hirap na hirap sila umiskor. Aquino. Bilis ng Aquino. Steal by Jarden. Ayan, nalilipad dyan. Block by Balot. Go to Mawini, go for the champion. Christian Reyes Sanchez Magabat. Yan. Happy viewing sa inyo ng mga Tumawini. Idolo ko. Ganado si Nang. Man, idol ko. Happy video natin yan. Si Nang.
J.R. Ramel Flores and shoutout sa idolo ko. Inside pass intercepted by Manandig. Looking for a receiver, Morelos. Dadali ng bola. Sumilang. Balot wide open ng Dasalia, baka sakali. No good pa rin. Grabe naman, wala silang ano. Hindi maka-score ng Santiago, idolo ko. Kahit libre, ayaw pa rin. Balot to Sumilang. Balot, fakes. Intercepted by Skiel. Grabe yung depensa ng Skiel talaga. Grabe tong batang. Alam versus Morelos. Ugandan versus Manandig. Kakainitan yung Manandig tsaka si Ugandan. Kaporma. Haha, porma. De, ganun talaga maglaro yung Ugandan. Magaling nga, matalino para makakuha siya ng foul. Kuha niyan, mind games yun, mind games. Pangit ang laro ng taga Santiago del Mar. Idol ko medyo makasangalim. Sana makabawi. 28-10. 28-10 tayo. Santiago Baldovino Morelos! Good for 2 points, Morelos. Skill pa rin. Grabe na nga. Skill. Alam. Ugandan. Step back 3. Grabe naman. Grabe Ugandan. Baldovino. To Sumilang. Aatake. No look pass to Dasalia. From down low, Dasalia for 2 points. 31-16, 14 pala. 31-14, malaki lamang, 16 na. Still ba? No. 31-14, score natin, Skiel. Wide open, Jardin. To Alam. 33-14, score natin, 33-14. Morelos for 2, malakas. Wala na. Bakit? Morelos versus Ugandan. Crossover. No good. Alam for the rebound. Tatlo yan. Dasalia. 33-14 score natin. 33-14. Score natin. 33-14 score natin ha. Last 3 minutes and 45 seconds para sa first half. 33-14. Baldovino versus Kalyangan. Sumilang using the screen of Fernandez. Sumilang perimeter J, no good pa rin, ayaw talaga pumasok. Transition play to Skiel. Ganda ng recover. Ugandan. Ayun na yung Ugandan. Ganda ng pasa. Yun.
Ganda ng pasa ng Ugandan. Grabe. Sumilang. Ay, Manandig 4-2. Ayun na yung Ugandan, no? Grabelia. To Skiel. Skiel atake sa gitna. Stop and 2. No good. Grabe yung punta. Giyaw for the putback. 38-16. Score natin 38-16. Santiago City Ball. Manandig. Back to Baldubino for 3. No good. Manandig. For the putback. Short. Baldubino. Sayang. Ugandan. Ganda rin ng handlings. Handle ng ano? Ganda. 4-3, nakawala. No good. Fernandez for the rebound. Baldubino. 38-16 score natin. 38-16. Dasalia. Step back. To Baldubino. Sumilang. Wala pa rin. Idol ko, grabe yung Santiago. Idol ko, 38-16 tayo. 38-16 score natin. 38-16 lamang dito ang tumawini. Cabildo to Giao. 4-3 points! Pati sentro, nagtetres, idolo ko. 41-16, masakit na yun lamang. Clemente, 4 down, calling for a play. Dasalia, 4-3. No good pa rin. Ayan na, Giao, wide open. Dasalia, for the steal. Clemente, blocking foul. Ganda sa ano. Pumasok ba? Last 1 minute and 2 seconds. 41-16. 16 to shoot. Clemente, for 2 points, nakabutas din. 41-18 score natin. 41-18. Giao. Steal by Baldubino. Offensive foul. Kalyangan. $33 seconds left. Clemente. $25 seconds left. $41-18 score natin. 41-18. Sakit ng lamang. 23. 23 ang lamang ng Tumawini. Idolo ko 23 points lead ng Tumawini. $41-18. Good for 1 point, Clemente. 41-19. Ugandan, ang bilis ng Ugandan, no? Alyam. To Andre. 8 seconds left. Using a screen. Ugandan for 3.
Sakit! Shoutout sa'yo, idol ako. Oh, dapat ibalik si Ong Bak, idol ko. Ganda na offense ni Ong Bak. Ay, defense ni Ong Bak. Ugaddan versus Aquino. Galing oh. Galing na Ugaddan. Ganda na naman ng pasa. Alam, intercepted. Santiago City ball, 44-19, 25. Pasko ang lamang, Pasko. Aquino to Morelos. Steal by Jarden to Cabildo. Ay eh. Ay! Sayang. 44-19, 25 points lead ng team Tumawini. Santiago City ball. Yan. Aquino, tinignan pa. Tinignan pa si Ugaddan, idolo ko. 44-21. Ugaddan pa rin. Sino to si... 4-3. Too strong. Morelos for the rebound. Clemente, kick out to Baldo. Bino for 3. In and out. Same ball, same ball. (44-21). 44-21. Cabildo. To Ugaddan. Long 3, Ugaddan. No good. Ugaddan pa rin. No good. Ugaddan pa rin. Grabe naman yun, idol ko. Tira niya. Rebound niya. Tira niya ulit. Rebound niya ulit. Tira niya ulit. Rebound niya ulit. Ang ganda sana ng pasa. 46-21 score natin. 46-21. Masakit na ilamang. Ugaddan. Pull up J. No good. Alam for the rebound. Biglang tumos. No good. Clemente. To Aquino versus Ugaddan. Steal by Ugaddan. Kinamay niya lang yung bola eh. Ang laki ng kamay nito. Ang laki ng kamay ni Ugaddan. Ginud yung bola, hinawakan lang eh. De Horas to Clemente. Calling for a play. Clemente. Ayan na. Naiwan, idolo ko. Naiwan yun. Commercial break. Ugaddan ulit. Ugaddan ulit. Ayan na. Ang ganda na naman ng pasa. Recover by Alam. Libreng-libre. Sa dos. 48-23. 48-23. Turnover pa tayo. 48-23. Idolo ko. Pag ito hindi bumaba ng 3, uwian na. Ng third quarter. Pag ito idol ko hindi bumaba ng third quarter, uwian na to. Cabildo pa rin. Kahit maliit, lumilibon eh. (48-23).
Now, jersey number 10, Rishi Gal. First personal foul, leading Jungle. 48-23 score na. 48-23. First attempt good. 48-24. Kailangan ng himala ng Santiago. Naka-blue na sando. Sino yun? Cabildo. Tualyam. Cabildo. Steal. Ay na transition. Chase down block. Hindi, no good. Nakatakot yung Garden eh. 48-27. 48-27. Galing ng Ogaddan ng... Galing! Galing ng bump ng Ogaddan, idolo ko. Galing ng bump niya. Blue na Sandos, yun. Jardel wide open. Bang! Kaya pa yan, Santiago. Kaya pa yan. 51-27. Clemente. Kapit lang, Santiago City. Clemente. Ayan o, tres. Bang! Eskel. For the rebound. Intercepted. Foul. Ay, matibay tumingin yun ah. MJ Valiente yan. Matibay tumingin yun. MJ Valiente ha. Insan, anong quarter na? Jumer ka niyan, insan ko, third quarter na yan. 51-27 score natin. 51-27, tambak. Medyo masakit ang tambak ng Santiago. Lamangan tumawini, wala pa rin. Ugaddan. Ayan na. Ayan na. Ganda sana ng pasa. Jordan. Jordan biglang tres. No good. Clemente for the rebound. Clemente inside pass. No good. To Jordan. Eskel. No good. Management timeout. Uy, 93 na yung stars natin ah. By 20. Oh, idol ko. Yan talaga ang competition yan. Kaya mo yan, ma. Yan talaga ang competition insan. Matik yan, 50K. 50K per person yan. Pag nanalo sila ng 1M. Ganda nun, oh. Ayan na. Masi ang back, ma. Ayan, oh. Ganda na naman yung kinabandaan niya. Eskel. Ay, sorry. Sorry, idolo ko. Ang ganda ng talon niyo. Grabe yung talon ng Jordan. Yung mga bata. Clemente na naman. Basket. No good pa rin. Yung mga bata doon nagsusungit. Loko, ang dami na ng star. Yan, instant Dan Blitz. Idol ko, salamat sa 99 stars. Idol ko, happy viewing sa'yo. Grabe naman si Dan Blitz.
i-con ko na tong ano, i-pin ko naman to si Dan Beats. Yan, para mapalitan yung kan natin. Yan, Jason Loza, idol ko yan. Shoutout sa'yo, happy viewing sa'yo, idol ko. Salamat sa patala, idol ko. Jason Loza, lagi-lagi din nagtatala to. Ay na yung ganda, ang ganda ng pasa. Sa ganda ng pasa. Grabe yung pasa ni Ogaddan. 55-30-27, idolo ko. Clemente. 4-2, good. Ayan na naman si Ogaddan. Paul. Ikaw Ay, ito, tumawini ang lamang ha. Tumawini po ang lamang. Ayan na si Idol. Ay, manandig pala to. $53-32. 55-32 rather. 55-32, masakit idol ko yung lamang. Di man lang pinaganda naman yung game 4. Dapat ano lang, tawag dito. Ayun na. Ayun na. Clemente lang yung gumagalaw, idol ko. Clemente lang yung gumagalaw. Dapat. Ba't sikawan kay Aquino? Ilan ba pakal ni Aquino? Tatlo na rin kasi ata si Aquino eh. Ayan, Clemente ulit. 55-32 score natin. 55-32 Clemente atake. Clemente inside pass. Tumanandig block by Grabelia. Ganda sana nun. Manandig. Ayan na. Ong back basket. No good. Dalawang free throw para kay Idol Ong back. Ay, apat na. Apat na si Idol, ano. Salvador, first attempt. Salvador. Ah! Wala pa rin. Pati free throw, Idol ako. Isa lang. Rebound niya. Wala. Pero manalo matalo idol ko, Santiago pa rin, magaling pa rin Santiago. Umabot sila sa finals idol ko. Hassle yung Clemente, oh. Grabe yan, kudos kay Clemente idol ko, grabe yung hassle ng bata. Idol ko, third quarter pa lang tayo, third quarter pa lang. Ang ganda lang pasa! Grabe yung pasa, idol ko. Grabe yung synchronize ng galaw ng Tuamini. Atake mo na yan. Give and go, sayang, hindi binigay, oh. Call tayo. Yan, shoutout, idol, Team Kubo. Yan, shoutout sa inyo, idol ko, Team Kubo. Happy viewing sa inyo. Yan, Jason Loza. Yan, happy viewing sa inyo dyan, idol ko. Salamat sa patala, idol ko. Labas na naman sa Ongbak. Walang kwenta live. Friday, Binmar. Yan, salamat po, idol ko. Thank you, idol ko. Friday, Binmar. Happy viewing sa iyo, idol ko. Marilyn Kalyangan, ipakita nyo kaya nyo. Yan, sige. Pakita na ang kaya ng mga player natin. Salot pa rin Santiago, tama po yan. Yan, manalo matalo, idol ako. Yung nakaabot ka sa finals, ibang pa na yan. Ayan na si Cabildo. Woo! Woo! Grabe yung fake pass. Grabe yung fake pass. Clemente.
Clemente babawi. Kick out. Sayang still. Kabildo na naman. No good. Wala nang bumababa. Intercepted by Ugaddan. Behind the back pass. Alyam wide open. Dapat binigay niya kay ano yun eh. Para tank-tank sana yun. Kaya pa yan, Santiago. Kaya pa yan. Clemente. Clemente. Clemente, sayang. 4-2. Yan, good for 2 points. Lucky pa yan 4-2. 61-36. 61-36 score natin. 61-36. Ugaddan. Hindi kaya, no? Hindi kaya si, ano, ganun yung laro ng Kwan Idol ko. Yung attacking ganun yung laro ng Ugaddan. Yan, Jason Losa, yan. Shout out tropang Team Kubo, yan. Shout out sa inyo. Shout out kay Ina Morata, yan. Giab Astudillo, happy viewing ko sa inyo. Kaya pa yan, itlog ako, kaya pa yan. Malaking what if talaga pag tumawi ni Burns Kawayan Finals. Aman, idol ko. Cesar Limbuan, Mansibang. Oh, parang naging finals nga daw eh. Eh, ganda oh. Basket! Nice one. Andre Jamrel Ugaddan, MVP champion na yan. Christian Kabakan. Yan. Solid hustle ng Clemente. Oh, idol ko, hustle ng Clemente. Score natin 63-38, 63-38. Bali-bali ako ay daw. Ayun na. Aray ko tambak. Oo, idol ko. Ilan yun? 23, no? 23? 23, no? Oo, kanina 28 eh. Yan, salamat, Idol Paul Rojo, yan. Go to Mawini, tapusin nyo na ang laban. Jan Carlo Bulan, idol ko. Pabutin nyo naman ng Game 5, madam. Para naman maporma yung laban. Christmas. Ha? December. Oh, December. Idol, kapag nagkaroon ng Game 5 yan sa December 25, magagalapin. Clemente pa rin. Baldubino wide open, no good. Sayang naman yun. Alyam for the rebound. Idol ko yung Alyam, first to fourth ata naglaro yan ha. Parang hindi ko nakikita ang nilalabas. Makarating pa lang sa finals, achievement and totoo, idol ko. Kaya manalo matalo, both teams na to, idol ko. Malaking karangalan na sa mga bayan nila yan. Lagipen to Clemente, ayun na naman si Clemente, the hustle Clemente, tatlong bantay. Aquino, Lagipen, aatake, slowly, drop. Ang ganda ng drop yun. Ang ganda ng drop pass doon, Lagipen. Lag raw, lag. Idol, lag ba? Pa-comment naman, idol, kung okay lang i-live natin, lag ba tayo? Idol, pa-comment naman kung lag tayo, idolo ko. Alyam. Good. Idol ko, palambing naman ng comment kung okay lang i-live natin. Clemente, Paul yan. Hinihila daw kasi siya. Shoutout po, idol yan. Cesar Ugaddan. Yan, idol ko. Kaano-ano kaya ni si Ugaddan. Idol ko, kaano-ano mo si idol Jan Andre. Happy viewing sa'yo, idol ko. Lagipen.
63-42. Score natin, 63-42. Rodrigo Lugo, yan, Shopee Bimbo. Pabili ng chicharon, kuya, dumaan sa live stream. Opo, kanina pa yan, mga chicharon. Ano, 63-42, 21 pa rin. 21, konti-konti. JR Angangan yan, from Ilagan, happy viewing sa'yo. Galingan talaga na ugad. Shoutout from Taytay Rizal yan. Limuel Gutierrez, happy viewing. Ayan na. Cabildo Steel. Clemente to Aquino. Clemente. Inside pass, ayan na. Si De Horas. ISO play ang De Horas. Humihingi ng ISO ang De Horas. Fouls 41 jersey number. Jersey number 50, Stevie Reyes. Get it out. Shoutout from San Mateo, Jonathan Esteban. Para matapos na Lods, kawawa na yung atin ng bayan natin. And Grand Scotty Iban Garcilian, oo nga, idol ko. Basket count! Para kay De Horas, ayan na. 19 na lang yan kapag. 19 na lang pala. Idol ko, 19 na lang yan. 63-44. 19 na lang yan. Sayang yun. Shoutout from Quirino Isabela Raymark Pastor. Happy viewing. Score natin na ito ko 63-44. 63-44. 63-44 pa rin. Ayan na. Tres. No good. Baldovino for the rebound, Clemente. Nagmamadali, Clemente. Apat ang kalaban ng Clemente. Apat yan. Traveling. Shoutout kay Cheer Chino. Paco, ayan. May ilang signal nila idol ko kaya hindi good yung live mo. Ay, yun lang. Mahina pala signal. Idol ko sa... Okay, malabo ba? Game 5. Idol ko, malabo din ba sa inyo yung sa iba? Malabo din ba sa iba, idol ko? Apat na si De Horas. Idol ko, pa-comment naman, idol ko, kung okay lang i-live, idol ko. May mga nagsasabing malabo sa kanila. Kalyangan for 3. Naput bakan pa sila. Ayan, De Horas. Ay, ayaw pa rin talaga. Clemente. Block. Ay. Anspo. Anspo pa. Anspo ang Clemente. Okay naman yung signal. Yan, okay lang. Okay lang daw. Let's go. Okay lang daw. Idol ko, baka sa iba idol ko. Clear naman po yung live things. Po, sharing yan. Yan, Janet. PGDDU. Jasmine. Yan, Suko na Santiago. Wag na raw magpagod. Oh, clear daw, clear. 67-44 ang score natin. 67-44. 23 ulit. 23 ang lamang ng Tumawini, 23. Last 6 minutes. Alyam. To, sino to? Reyes. Paul, traveling. Balot pala yun, balot. Clemente.
to Aquino. Balot for 3. Wala. Ayan na, turnover, Alyam. No good. Rebound. Ayan na, sumilang. Sumilang atake, binomba, no good. Sayang. Idol, fourth quarter na tayo, 67-44. Fourth quarter na tayo, last 5 minutes and 30 seconds. Last 5 minutes and 30 seconds. Mukhang alanganin na ito. Timeout stop. Simeon. 25 yan. Kailan ba ako nagpapashot? Ayan, 25 shoutout sa'yo, idol ko. 25 shoutout sa'yo, idolo ko. Happy viewing sa'yo. 25. Happy viewing sa'yo, idol. Sorry. Masyadong mabilis yung comment, idolo ko. Masyadong mabilis yung comment. Block by So. Transition play, Salvador. Salvador, basket count. Kaya naman pala eh. Al-Alyam, not Alyam. Alam. Okay. JB Mendoza, Becerra, yan. Salamat po. Yan. Alam pala, alam yan. Thank you po. Not bad Santiago, J. Pal, yan. Totoo, idol. Not bad Santiago. Congratulations to Mawini. Better luck next time. Elbit Burado, happy birthday sa'yo. From Butuan City. Coming from Elbit Caldero Dorado. Ganda na, no? Salvador, oh. Kayang-kaya ng Salvador, eh. Isa pa. Sayang. Dasalia. Salvador. Ayan, oh. Grabe, Salvador, oh. Yun pala yung magic bunot, eh. 67-49. No good. Isa pa. Kaya pa yan. Tres. Sumilang. Yan, So. Basket. Sayang naman. 67-49. Magic po yung mga kanyan na. Mga magic bunot yung kumakana. Swerte kayo. Oh. Nasa bench ata ang swerte. Makakauwi na talaga mga kaibigan kong referee sa Maynila. Balik PBA na naman. Ruel Robles. Opo, idol ko magagaling yung mga referee ko. Score natin 67-50. 67-50, 23. Ay, 27 pala. 26. Ay, ilan ba yan? 16. 16 lang pala. 16 na lang pala. Hindi na nyo kaya champion ang Tumawini. Congrats Tumawini. And Armor Jillian. Plus 7 pa Santiago. Ako. Masakit yung plus 7. Dali pati plus 7. 25 hindi naman ako idol yan. 25. Manalo matalo at least inilaban nila yung laro nila mahirap. Kaya pumasok sa final. Santiago City proud pa rin. Totoo idol ko. Manalo matalo. Salvador! Grabe Salvador! Salvador ang kumakana idolo ko, Salvador. Sige na telephone ng puta. Nakina mga kaitulo lang. Reyes. To Alam. Ayan. Kunarek ko na. Skel. Skel wide open. Grabelia. 4-3. No good. Ayan na naman sa Ongbak. Ayan na naman sa Ongbak. Ayan na naman sa Ongbak. Tres.
Yes! Ah! Kaya ba, kaya ba? Buhay pa ang Santiago. Buhay pa ang Santiago. From 25. Shoutout sa'yo, Antonin Palatao of Ilagan City coming from 25. Kaya pa yan, oh. 69.56. 69.56 Kel. Grabelia. Alam. Ano na pinito nito? Grabelia Black. Ugadan, fake. Another fake, no good. Counted, counted, counted. Ayun na naman sa Ongbak. Ayun na naman sa Ongbak. Ah, sayang. Sayang yan, 71.56. Kalakas ni Ongbak. Ugadan. Last 2 minutes and 25 seconds. Last 2 minutes and 25 seconds. 71.56. Libre. Nako, Jarden. No good. Alam. No good. Sayang. Last 2 minutes tayo. Last 2 minutes. Last 2 minutes. Masakit na yung paa ni Andre. Masakit na yung paa ni Andre. 71.56. Jardel intercepted. Recover by Alam. Iskel nakawala. No good. Aliam for the rebound. Iskel. Last 1 minute and 54 seconds. Jardel for 2 points. Ayan na. Kaya pa yan. Sumilang. For 3, no good. Wala na. Wala na talaga. Hindi na kaya, idol ko, pinaasa lang tayo. Congratulations talaga, Team Santiago. Ay, Team Ilagan. Congratulations, Team Ilagan and Team Santiago. Giancarlo Sanchez, shoutout. No good. Isa pa. Wala na. Bossing ko, shoutout. Asawa ko, sigaw ng sigaw. Yan, paring Jom. Shoutout sa inyo. Aliam, Hesi. Congratulations, Team Tumawini. Congratulations, Tumawini. Congratulations, Team Tumawini. Video mo rin sa Santiago.
Idol, salamat sa mga nagpatala. Salamat sa bang, bang, bang. Bang, bang, bang. Bang, bang. Idol ko, shoutout sa inyong lahat. Idol ko, salamat sa nag-share, sa nag-comment, sa nang-bash. Idol ko, shoutout sa'yo. Yan, salamat. Congratulations, Team Santiago. Congratulations, Team Tumawini. Idol ko, happy viewing po sa inyong lahat.